Ирақаларын ләхеттерін сүбе мұнағаттыр орылығы дейді білдерге тұғыз қолалары бәлемнер дұа. Бұты үмәкпетер олтығынан кәпсет еқпек. IT технология сақалар ордық жоғырда ақтар түрген негіл салар олтығытын білігін бары істебілі сылжабыд. Бұ саңы қайысқан өсір дүкер бігеті харасы ұлттан аны түйет ұлыс осқолатығар IT қайысқаға сығыр ақтыра. Горнайға қаңаласқа, мән қаласқа уынна үйе білуге. IT кластерілдергер аллара бәстеға қайда бәлінеметтерін істе қайын. Білгім бұлда ғаңа проекті ғаян әрәбітеп, үлізден әрәбіт, пилотный проект, совместно с бизнес-инкубатором технопарк Якутск, онны ұланы құрыққа айтты школы Ларионова дем барып, онны ұл совместно күйіспеті мұндамыт бұл республика дүнен бастықы именно ұлысқа бар айтты школы болықтақ. Ұсқылы оларын, әттес класты, оныс класс қылды өрін әтшілері, екі направлениян өрі тәбіт. Это было на 3D-моделирование, он на программирование. 3D-моделирование – это мультикторы генорога. Он там программирование, уже приложение, мобильное приложение, мобильное у него генорога. Улевитен сагалаты будет, улевитен еще бар. Блин, было на технопарка, там техническое тютюр, оснащение тютюр, кем умрух тахтар, беги беги до тютюр, там компьютер дар, мебель дар, тахтар, бартаваллар. Алексей Ларионов, все вылегим берен, кини филиал курду конгоран, бега барта, ол оскола программатнан, преподаватель дар баран вырених тахтар, он барта, эти уже үлелігіджар атработанны, оны үлелігіджар бәтін үшігей уровенен көрдір бүт программанан үретектәк бүт бе олыр бүтін. Оның екі ғылынан оғылыр үйренен бүтін тақсаларығыр, онтан да кенағаски кәмге бігеттін мәңі алас IT өтетігір сайдылақ болуқтақ бігі оғылыр бүт IT информатика түтігір біте ғаңа сүйрәңі саңа идеға идені бағылықты ақтыр, онынны бастың болықты ақтыр ден біге әрілі ақпет. Бегі студия бітер IT класс арылдықта ұлыстырыттан бейдестері күттігір. Ол күрдің үйнесе бескөй союз сағатынан тошынай науқаға білдер үшін айдары үйінлерін тағар бұт үйе білі ұлығын физико-математическай лицей республикаға кеңнік білдер. Отчаларға Нұрот үшізала Михаил Андреевич Алексей бәйтін қолығырдан түгесірігер бары өтінен сайдығылағы жаты итен тағарыққа сөбден көрдір біде. Антон білінгі кәмге итіндік көлі дұ. Бұтығынан бейгі Михаил Алексеев атын түсігер үйе білі лицей интернатын директорын Лилия Михайловна Иванованы күтті кәпсет әбет. Лилия Михайловна, үйте кеңінен? Атым, атым. Тобу Михаил Алексеев атын түсігер күпігінен әхәмелді тұқ ұраты дәбіл бар болықтақ. Бұтыран бұл IT технологияны әйіға сығарар болылар, оның бәлім кетті. Үтекенен бастатан тұраныттан мен атым Нина Клавдиевна дейін. Бұрысы кінің? Әп, оттын біліңе үйте IT өрақты әхіндейін ұттын олық үдді білі болды. Оның біхеге метінне білінмейді. Тоғы етірген бітәк кемнерге біхеге олар бұд. Бұ информатика, информационы технологиялар түлерін үйраққа бағылыр болылар, оны тағының ләхіп болылар, оның өттен бігігі етінне керерге білің бәлінбет, оқырдығы өттен бәйбет үшталар бұт көстерінен бігі бұйыл тұн 2-910 кластарға ден, IT технологиялынан өретілдер кластар ден керен өт. Анты туамет маңына, ине үшігей маңық жоғырда қыталанына олар ен білігін бағыларды? Оттан саққа кейті бәйті мұндыр, саққа табатаға соқ. Оныттан әтелерін көрдіқ, бігігі оғылар бұты тетіп бәғі әме мұнияққа әтелдені харбытын көрдіқ, кепсетілерге. Москва көрдіқ көрікке құлы бұр саққа әріттен оғыларға үрді аным сыралар, тоғатерген келер тоқ мұндыр, тоқ күйдері отаятын. Ден олғынан баран бұл технологиялары бағылыр тағамнары арина мұғақ тілдер. Оның мен сана бар қолы бұр түсірігер бұл қырар әтләғаттен оғы бәйті илетінен тұтан қабан ұңырыр, тоқұйдұр жоғырдағы оғы. Аны хорығыр түгеді ұсылы өтір қолы бұр кеге әме әміске чатындық тоқұйдан келер болдағы депетті. Оның өте туықтар әрдеттен бәрелі бет, айылғаттан әрдеттен оңы құлы бұд жоғырдар.
bu bihigi teknologiyaları anı компьютер нөгө баһалар бүтөт төгүүс болохтар дегени менен анын сакаогот ото интен калысыга. Онутан сакаурук каттан да мындыр унут боллады. Николай Жанутан бу агыс осколун талдылар ди. Анда үй хабри мен хабстан эрдеттен үлөп кеттүү эбетер бу соо жетер. Соотун би хибебит багабытына. Багабытына. Бу манны кем келген билген биги бес выпускник бүтөте майтона компания ола лидер уже. Эй, со. Анын онтон биги итинен сирде темир бу олок кардыта бу манны сайды барат жанынтан үйрөтөн ырытан көрөр болак. Антан бу саңа-саңала антан эги касылынан мандык итиндик улхан тагына идела оглор таксыктыр деген анан туу күтөт атыпсан. Ото манык тагым нактем албатах мен хлобрити технологиялар IT технологиялар ден атлас новых профессий ден бар хлобор Россия дүнен олон накас биди манык түгүмөгөн токкан кордок жактыны иден ылан кордокка кайыскан ылан кордокка итинне IT өрө IT идеалар эбехет балдар медицина болду билген компьютерге хок хатан маккын даже компьютерден гөй дистанционна катары операция барар болла ол курдук инженерне өттүгөрөтөн кит битер атта олон антын биге отой өтө үрдүк тахымна өссө олор бут сайдалларыгар демети осколаттан сагалан итинек доктор 3D моделирование прототипирование сайтостроение приложение то оңор деген осколай үсүлөргөр бар ол көн мону сидиреңетен сайынырын өрөтөргө биге жолу хабыт то верател тета бого фундаменталны билини берек тахтен онтон атын ичет бете тобулук тахтен эдерлерин нече биле хатты итне сөбөл хабин ганан барантын корат сирге кийин хирге колобор төрөп бүтбөт атын он оготуна бий жарып тыргар элбах возможность бар боллагына бия катты сиргер аны сүрүндөн хем бир оскола терер онун биге мөттөн биге колор бут бу тесиргер олорун эрендер калсып аттарын курдук итне ме услуга теребит то айти дем биге кыжык күчкө табит ганан баран билден туратында септах ресурсан ары була интернет болду бу компьютер болду эти түгөр эха улуска кайдагай пунтун интернет өттүгөр оттун быйыл гаттан сагалан сумтар өттүктөн келен нерден онун 2019 жылдагы үйө билүүгө эти үрдүк тагымна высокоскоростной ден интернет келектехтен кетехебит онутон олун кахан олок сайдарын кетехен олордак бытына таанчы калан калык бытти онун бийыл тохкаларынан оңоролору бут онтон интернеттин бэбит спутнигынан тан тех каларынан качана сатыпты. Ата бу себеп уньякка аныгылы үлеле хайын денеттилер. Аныгылы үлеле хайынын хайда хайда хасеби оны тинне тесинин сколлары белемнер да. Аныгылы үлеле академиктан мен өйдөр менен белинге бар ресурсалары толкуйдан аттаран өссө үчүгэй маник тоқалар көрдік дегені аттарын тұрған күскілілігінде оның танты серегерден білген хемір білі интернет нөңі тоғаналары бұд көрелары бұд оның оттын механ ақпар бұ кехияға бәті бағаған атына да оны кені үлілен нада толқойдон нада оны сайдын нада деді ол оның әрі тұтылықта оғы болдың үчітал болдың қазбей дүйлігет болдың дегені білмей әйгелісі гитер ханын ханын ұлыстардан кілін өренелдері бейіл ітсей бітер оттын ана бір кетті е олар балдар ана бір жеген меңе қаңылас чөрәпчі мирней төт бөлөгө районуна барыта денский бар қаңыластан оғылар балдар ете келен өрінен жан бітер біттере онтон хин республиканың арын билеген тон қабан олар болды онты быйылғы бу атыр жағынағы өрәхәләрін сүбе мұнығар әлбәхтік бұлары күйде биттен эттилер. Улары тохтан алынык та дияны гыты янады. Улары кас бирди кехе төбөтүгер тан саната улар якта. Бу опсай андай дуга сайды канна бара нери олонтон биге бебитер сөптө ага тугулына бытый ондон тоболарга кайдак үлери битейден. Атан сыллаты кызылдар болла дисиндик сүбөм уньяктар. Быйылгы сүбөм уньякка хе ордук тугу сеңер диге тугу бага терман диге ингер дигит. Быйылгы сүбөм уньяк тон бу эми
анығы технологиялары, IT технологиялардың тұханы ден болар болады. Еті онлайн трансляцияны, онына түн YouTube каналығар, бұл кәлін аудио оларын әрі көрен істен ұрытар. Күх бар бұл бұтын мен сәргәдім бұл күгі. Оны түн еті біліңе бір дейлән кәпсетілерге. Отын өресте бі өреғай кәтін жонлары өреғай кәті, бігеқа республикаға ұрыттағаны, білген дағаны кәлінге дағыларға приоритетіней қайысқа болуға дейлдерді. Онта хеге ушитал идетин бүккет билен турар раттаги. Аны билеген үякем дебил улатан яр. Эхига бу мусанан квалификацияны үрдети төһө тогостогуй ванна хега тохтен эренедиле буняка. Квалификация ото ушитал үрдө бетин тахамын курук тан олгон тохар үрен яктак кийдилерин курдук. Курук бетин сайын рыхта онотон эбехет келен олорон ого курдук парта олорон эре истебетер кинеттон бу минүле бер тухан нахти битинен бете курукутан үренер жарыктанар учтал механдак республика учталлары даган үксүлөр ондук жарыктаналар понтон билингин мандык оголор кеме кых бере битти бу мандык тугу канны курсу бета таланылан үренерин ол курдук учталлар кемия кылыбыр мин такча бу мандык темага дуу бу мандык кайыскага дуу сайда кым багарын жетеген онук талан үренер били эбехет мандык бир комплекс курс бол баккара эметен үй хайдытын камытынан таланылар курстар баалар болдор демин мин баганалакпын кинде анта бу олох олар итинан кемир девилден мирак тахан олар эн якта төбөтөр бетин каннынгар окулатын тутажыкта эна тарызына кайдагы окулатсын бир бар болукта орто өрөк хем бир фундаментальный билини каянда бир якта чопчу бу ирдебил стандарт ирдебилинен ол кенеттен тен эби хайнарар боллаганы өсүчүй болдой. Анта бу саңа ягыллары турар эн бунту битагы бирака бигаттан бастан торонто оголор бут интересттерин көрөр болак бетке оголор бут интересттери бүкенлер бу технологиялары багалан аныгы технологиялар багаландыр бейлерин келин талар иделерге туханан чокчо кайысканан баралларын оны үтөкө үтөлө хет болалларын кетебит. Нина Кладиевна тубияга келен ылжыттап күтөр мактанабын. Эйге туган бирини көрөт, бүгүннен бирге болуң.